So guys, netum ahem kopi pisi kedo lo ma, athengpi mate netum kacho-e ahormu han lapen fishery ahormu neli nangpaklangpo, kopi pisi kedo ave ma. Lake kosonlo puji ho, nelitum asai pulo Soprem. Aber asai thu pulo Medhuram, Medhuram ta pu, Musoram ta pu do, lasi seta netum ke Soprem si pu, non ke athe avelo jo. Lalo, lapen nanglang thupo mon. Kove bi kailang. Kosonlo puji ho, hipi atheso, piriho ta pu, aphan kosonle hipi sokran, kone kosonle puji ho la ho. Ongpik jo si pun kutum lo, athe dopik an non ke men lo. Jo, ano, ano, labang ke rui tekang, mate rui dok, rui dok lo, pulo ulai le lang, ka pulo ongkor kelang. Mo kor ta nangpaklangpo, nanglang bom lang jo. Lo. Lo. Labang ke kopilo puji mir-ang. Hala son pulo puji ho pen kalpi hule mir kehom lason aphan si la mir-ang lo. La bi ale kapai i. So, mir lake mir-ang lo. Lapen labang ke non jo, ni arong jo lo, ko hi teman ni peng husi jo tot. Mo barla, barla ta jo la han iksu borong la. Han ikso rong lo. Lalo, lapen keplang labang ke kuri along, kuri, kuri, amlokhi. Amlokhi ta pu, lapen kuri ta pu. Lapen hala ke men kupi lo. Ladak hem along kedo pulo, lapen labang ke tula. Hala ilitum le pine tula kabonai nai he, tila hai ulong bonai nai, tila so tula tula. Tula. Halo. Lapen nangko nangpaklang thupo. Labang ke hartung. Hartung nana ni ke hot arong ode lo, mane arlo ode lo. Kum phai lo jo mane. Apachi ok di khat mana sa apachi ok lo. Pasti nanglang bom mon paklang mon thupo. Ningkreng ahut amat kreng-ang lo lake lobong bongtong pula aling theu diti alu thia rong lake. Yo, lang lo. Oke, nanglang labang ke. Solo pue Themuki, Themuki arong lo. Ada ke madung lo mas dukok lake. Ini la punang bikok mar arong wang de lo lasi mo. Oh, non barla po lo pute mo barla lo te ako neli. Dak pen direct nangkok pula ke hem along mas dukok le. Take heno, lasi dak pen direct. Lake jo mir anta arong pan thekthe sai de lo jo, ningkreng amat. Lake rose arong lo. Arong sai de lo jo, mane ningkreng amat arve ave, jat ave masi sok cepat kita masi cek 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 lang. Lapen nangpaklang thupo labang ke, kopulo pu ho, hipi sokran. Lahenlo jo. Athe avelo lata non ningkreng lo mati, amatsi athe ave-et lo. Lahenlo. Labang ke keso kedok mate orange. Orange arong lo lake. Hai ta non athe avelang labang ke, pa ta chulong lang, ta mo chulongpo. Non abang ke. Non abang ke jo. Lapen labang ke jangmi. Jangmi suther um pula jangmi arong athe thepupo ajat he, laso ajangmi lake. Te non ke athe avelang, non bihek lang mati. Non bangsa labang lang, labang ke jajur. Jajur long mati, long lang, lason jajur arong lo. Te, oh, han long betok, betok. Jajur, jajur, jajur. Labang ke. He. Anaros arong si kedo, plat si, mama arong nai ni yang, ini, oh, iya, anaros arong si. Ini lah, yo, hai ke, ini, ini, wah, solo mana yo. Pam paklang ke, hop ke kue arong dolo lang, kanon lapu bang ke jo. Hem aphrang lo, hem aphrang si kedo ke lalo. Kue arong lo, anaros yo, anaros yo. Seta non ke athe ave. Dos ta an ong e. Apa ya? Orange arong lo. Aku thik rai koi sai de la. Lake kopi arong lo chini ma atum ho. Lake pulo puji henguthung, henguthung ha. Lalo. Jo. Ekdom lo. Kreng amatsi. Hang kali side lo. Anaros athe jo. Theo elang. Do kedo lason lo, ikum kum ni do jo. Nang langnon, nang langnon. Jo la tala lo. La tala lo. Jo. La tala lo. Labangke coffee asa lo. Me jo dak lo apple ta tiki pute me. Si nang lason helo bo coffee asa lo bo ho. Lasi. Hai hui lo kedo. Jo. Alang sorong kedo pik lo nanglitum coffee pisi nai ma. Coffee arong ta do jo dak dak ta kompik coffee abangke. Reng amat.